Nama se postoji rokovi za izručenje. Ja mislim da ova vlast, šta god o njoj misli, šta god misli o tom izručenjima, generalno, srpskih građana Hagu, ja sam protiv toga, ili meni je to ružno. Ja sam siguran da je to ružno mnogim građanima Srbije, čak i onima koji to na kraju prihvate kao neku nužnost. Pogotovo kada je reč ne o nekom huliganu, uličaru, kriminalcu, vođu razbojničke bande. Mi ne govorimo o tome, mi govorimo o našim generalima, o ljudima koji su za ovu državu, koji su branili ovu državu, ili koji su bili vođe srpskog naroda, na primjer u Bosni i Hercegovini, predsjednici države Srbije, izabrani ovako ili onako, ali izabrani, ministri, potpredsjednici vlade, načelnici generalštaba. Mi o tome govorimo. To je suđenje Srbije, da se mi ne lažemo. To nisu neki avanturisti, kažem, neki Naser Orić, kojeg su uzeli, bude rečeno, oslobodili svake krivice, ili neki Kabadahija, kakvih je bilo naravno na srpskoj strani, sigurno mnogo u Bosni, nego je to suđenje srpskom narodu, u srpskoj državi i meni su to strašne stvari. Dakle, prosto ne bude nesporazuma. Ali, ako je to neka kao međunarodna obaveza koje su srpske vlasti prihvatile pod pritiskom naravno ili dobrovoljno, to možemo raspravljati, onda niko ne može poreći ovoj vladi da se trudi i da želi da sarađuje sa Hagom, kako oni to eufemistički kažu, a zapravo u prevodu da izručuje još ove preostala dva haška optuženika koji se traže, uključujući pre svega onog najbitnijeg Ratka Mladića. Dakle, ja sam potpuno siguran da bi oni to učinili da mogu. Ja nisam siguran da li je to dobro i da li to treba, ali mogu razumeti taj princip i tu logiku. Na kraju i prethodna vlada je našla način da opet pomalo spasava obraz sa onim čuvenim dobrovoljnim predajama koje su ponekad ličile na izručenja, onako, znate, kao na u vojsci, kad se traže dobrovoljce, ponekad je to tako izgledalo. Bilo kako bilo. Dakle, oni su izručili kompletan vojno-politički vrh ove zemlje. Uhapšen je sada izručen i Radovan Karadžić. Dakle, reći da Srbija ne sarađuje sa Hagom je prosto nepravedno. Dakle, nema nikog interesa razloga da branimo ovu vladu, ali oni zaista iskreno o tome rade. Zamislite da neko sve proziva i progoni ili preti sankcijama Sjedinjenim Državama zato što nisu uhapsili Bin Ladena ili ne znam nekog drugog. Pa sigurno žele da ga uhapse, nisu ga uhapsili. Ako najveća sila ne može da uhvati nekog begunca, kako očekivati od Srbije? Drugo, nije to samo Srbija, ovde vršljaju ili da kažemo sarađuju i uticaj imaju razne službe svih mogućih zemalja. Dakle, opet oni bi mogli da kažu gde je. Ove potrage koje su bile za Ratkom Mladićem, koje se preduzimaju, to su često na osnovu dojava ili službi susednih zemalja, bilo nekih zapadnih obaveštajnih službi. Dakle, prosto ne možete reći da Srbija ne sarađuje i da ne želi da sarađuje sa Hagom, ali se opet postavljaju neke ucene, neki rokovi i onda ako ne ispunite te rokove, onda ste opet krivi. Dakle, ona stara priča sa štapom i šargarepom se ponavlja kada je reč o Srbiji i Srbima, s tim što je, kako bi rekao, štap ili batina sve veća, a šargarepa je sve manja.